musoro kwanirega nkina kolire naino abayimusiye yambate mweshimiwa achira mweshimiwa abishimiwa bose babugirango inu mochoriri mochikobe etentie gabana emochorire mokora abantu abega erebiye gosere bobe ekero mutenera mu MCA tebya abantu gwakorera musora tebire nkiakorire taringa oyo kurwanera oyo kurwanera wato bon aro chagaye rwanera erabweka kero monte rwanera musora rwanera wose bana bambe twali naene mutante gerre abatebi etambo eriende abaMCA nare ncenare bunge gataya abaMCA mufati Degere, Kanga, Bonsi, Kabari, Ovarenka, 9 way, Obe, I am telling you, Tiago defend 5,000 shillings at the expense, Yaba Babu. Tiago defend 3,000 pounds and 20,000 shillings. There is a lot of money. Tiago defended with Mago. Orokiabanto ECD classes, Orokiabanto Chipara, Orokiabanto Amache. That is what development is. Bobengo Kwana Sembia. Bobengo Kwana. Buyande. Barigabana Manchano Sorana. Yes. Ora na kona irawe. Ekemira kende. Eto kora, tokore kemira gia. Tokore que mire ya. Naro ni muanyore esoda, mariban muanyora bakke. Muanyora. Lakini tani matebia account government maribanyori bakke. Ekiara banyora bakke. Maribanyori bakke. Asa maskari ya manene. Tariko matebia account ya mono. However, batebi naende. Ekera moko bagenda agira bugirango to treat na maskani jabo to treat agira na mama to etabia ibyo mwa kora sora huchia aigana na kanto basera ba e bago